Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Lalu. Syahidul lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Rasulullah, asyhadu annaka waliyyun fid dunya wal akhirah. Asbiq alaina min rahmatik wa ansil alaina min barakatik wa syafa'atik fid dunya wal akhirah ya Rasulullah. Anta habibur rahman, iftah lana abwabar rahmatik wa sahhil lana abwabar rizqika ya Rasulullah. Allahumma fahim qulubana ilman nafi'a fahman nabiyyin wa dhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin nuril dhat wa sirri sari fi sa'iril asma was sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Storek lah. Oh, ada kawat tutup kepalanya lah. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan rahmatnya, taufik serta hidayahnya, qudrat serta iradahnya juala. Alhamdulillah kita pada hari ini dapatlah kiranya bersama-sama berkumpul di tempat yang mubarakah ini dalam rangka kita sama-sama memperingati, menta'zimkan, membesarkan sekaligus merayakan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pun tak luput pula salawat ma'assalam, mudah-mudahan senantiasa tercurahkan, tercucurkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat-sahabat Rasulullah, tabi'in serta kepada zuriat Rasulullah dan kepada orang-orang yang mengikut jejak langkah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ila akhiriz zaman. Yang ulun muliakan guru-guru agama serta tokoh-tokoh masyarakat, yang ulun muliakan Bapak pimpinan Maulid Al-Habsyi beserta rombongan, yang ulun muliakan kepala desa beserta staf-stafnya yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun terlebih dahulu mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada panitia pelaksana peringatan pada hari ini yang mana telah mempercayakan, memberikan suatu amanah kepada ulun untuk mengisi
mengisiakan ceramah agama dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pada hari ini. Namun sebelum itu ulun minta ampun bandar dua pian lah, minta halal minta redha kepada sampian seberataan, wabil khusus kepada sahibil wilayah di sini. Jikalau seandainya sekiranya ada terdapat perkataan ulun yang kurang berkenan, nang kada pas, ulun minta ampun bandar dua pian lah. Karena itulah kelemahan ulun, itulah kedhaifan ulun. Jikalau sekiranya seandainya ada nang kana, nang pas, nang patut, nang kawa di bawah bulik, itu semata-mata karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kita pagi hari ini sama-sama duduk di sini memperingati daripada sejarah munakibnya Sayyidul Wujud wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Syukur benar kita kawa menyisihkan waktu, kawa duduk di sini berapa anggaplah kita sejam di sini dengan niat nang satu, dengan tujuan nang satu, dengan langkah nang satu, dan dengan rasa nang satu. Kenapa? Inda dzikri auliya Allah tanzilur rahmat. Di mana pada ketika dibacakan munakib auliya Allah Subhanahu wa taala, maka di situ akan bercucuranlah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita kisahkan kisah munakib auliya. Nah kayak itu sudah, apalagi yang kita kisahkan ini sumber daripada sekalian aulia. Apalagi aulia di mana datangnya? Orang soleh di mana datangnya sumbernya? Selain daripada Rasulullah kada ada sumber. Nah, tujuan kita semata mahabbah kepada Rasulullah. Supaya indah zikri aulia Allah tadi, karena dua kita memperingati Rasulullah itu dengan satu tujuan, dengan satu niat, dengan satu langkah, dengan satu rasa. Biar kita pas kisahnya. Nah jadi ulun betakun pulang dua acil di luar toh. Lah, minta ampun minta maaf dua acil di luar lah. Jadi tujuan antum pian nang datang kemari tujuannya apa? Lah, supaya tajdidun niat kita perbaharu lagi kembali niat kita. Jadi ujar pian lah, aku hendak melihat penceramah Bandarai. Lucu kah kadakah? Bila lucu, nah rame kita. Nah, berarti pian sekadar hendak melihat ulun. Lucu nang dicari kita. Nah itulah dapatnya. Lah, ujar julak nang di dalam sini. Aku hendak memuliakan mendengar Isra Mi'raj. Nah, dua sudah niatnya tadi. Jadi ujar panitia, aku hendak merami kampung. Pulang. Amun kada ada bemeratan kada rami kampung, bujur jua pulang. Kada menyalahkan ulun lah. Tapi itu kada ada dalam kesatuannya, satu di dalam kesatuan. Berbeda-beda, kada mau jadi. Hah? Acara ini ingin terselenggaranya karena satu dalam kesatuan. Jakanya kada ada persatuannya, kada jadi. Menapak terbang pun sama, jakanya kada ada kesatuannya, macam-macam bunyinya, dang-dung-dung, kada ada jelas. Oleh karena ada kesatuannya, mau bagus. Di Kelambu mungkin Cilai bilang kada ada kesatuannya, kada mau jadi. Lihatlah, kada mau jadi. Kada mau aja, si ikung bepaling, mau lah jadi. Nah ya kalau kada mau jadi, oh cuma hikmahnya bepaling tadi ada juga kisahnya lain lah. Lain artinya ayo banyak bil lagi macul. Nah kayak itu sekalinya. Tapi kada itulah. Artinya nang kita maksud ini satu dalam kesatuan supaya indah zikri auliya Allah. Apalagi nang kita kisahkan ini Sayyidul Wujud. Apa kesatuannya? Jangan lain daripada kita datang kemari semata-mata karena Rasulullah. Bila itu tuh pasti aja kita. Amun nang tadi kan kada sama niatnya macam-macam berubah-ubah.
Yakin kita ini karena Rasulullah kita, karena mahabbah kepada Rasulullah, cinta kepada Rasulullah sehingga menimbulkan syauq ila Rasulullah, hendak berdapat kepada Rasulullah. Karena cinta mahabbah tadi menimbulkan kerinduan sampai nang kayak apa supaya kita berdapat kepada Rasulullah. Itu kan jelas kita rombongan tadi memadahkan toh kayak apa jalannya supaya kita berjumpa dengan Rasulullah. Ada tadi ya ayyuhar rajuna, ada kalau mushtaquna ila ru'yati jamalih, jalannya basalawat amun hendak bermimpi itu Rasulullah banyaki basalawat. Nah ini tampulu kita bulan Rajab ini bulan yang paling berbarakah, bulannya maghfirah, bulannya rahmat, bulannya ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Seluruh amal ibadah kita itu digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa aja bacaan kita berganda-ganda, berlipat-lipat, artinya berbanyak. Inilah keistimewaan bulan daripada bulan Rajab. Barang siapa atau siapa aja, laki kah, binian kah, tuha kanum kah, siapa aja, barang siapa itu kan siapa aja nang menghidupkan bulan Rajab ini, karena di bulan Rajab ini ada terkandung peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa aja tah nang menghidupkan tadi dengan jalan apa, dengan ubudiyah bisa kayak kita ini menghidupkan tadi. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan fadilah karamat 4 keistimewaannya. Nang apa? Lam yamut qalbuh idza matatil qulub. Kada akan pernah mati hati kita nih. Nya hati ini ada macam-macam, ada hati nang hidup, ada hati nang mati, ada nang hati nang garing. Nang kita kehendak ini menjadi umat Rasulullah ini supaya kayak apa jalan supaya hati ini senantiasa lam yamut, kada pernah mati. Kayak apa jalannya? Artinya hati kita ini, roh dan jasad kita ini senantiasa wasil berhubungan kepada Rasulullah. Itu nang kita kehendaki. Dimanapun ada kita fi kulli halin wa waqtin, senantiasa keganangan dua sidin. Apapun yang kita gawi keganangan dua sidin, ingat dua sidin. Amun kadada lalu getarannya, wasilahnya, sambungan hati ini, batin kita ini kadada wasilah kepada Rasulullah, berarti mati hati. Tinggal kita aja lagi mengintrospeksi kita, muhasabah kita aja lagi. Matikah hatiku nih? Kayak apakah? Kita aja lagi. Jadi orang yang senantiasa memperingati nangka ini tadi, menghidupkan nangka ini nah, merayakan nangka ini nah, hatinya senantiasa ada hubungan ta'aluk kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati nang garing pang kayak apa? Hati nang mati kan sudah tahu, artinya kada ada ta'aluk lalu hati ini, kada peduli orang berapakah, kada tak tahu. Orang bersalawatan kada tahu kisah, orang bersaruan kada kutu. Nah itu berarti hati ini sudah ada sedikit ada penyakit sudah nih. Awal ini. Nah, hati nang garing nang kayak apa? Nang hati nang garing ini biasanya babahanu sigar, babahanu garing. Artinya babahanu bersalawat, babahanu kada. Nah, itu garing tuh perlu obat. Obatnya rancaki ke majelis. Rancaki bekisah Rasulullah, rancaki bersalawat supaya ta'alluq hati ada hubungannya kepada Rasulullah, jangan sampai ada hubungannya. Amun kawak apapun kita tuh mengingat Rasulullah di saat kita minum nih, nah ingat dua sidin. Nah itu berarti bersambung hati kita bersambung pada kabar itu. Bila kada bersambung pagat apa kabar? Sedangkan Rasulullah itu nang kita minta syafaat sidin tadi, pertolongan sidin tadi. Kada kawa kita. Kena kita minta syafaat dua Rasul di hari kiamat kena sudah mati ngalih. Aku mungkin Nabi Adam kada kawa menolong bukan ikam. Napsi aja. Nah ini berarti kada paham di dunia sudah mencari Rasulullah. Wayah ini cari Rasulullah. Jangan kena mencari Rasulullah tuh. Maafulunlah babahan untuk kancang nih kita. Ulung kada ada menyambat maani pian ini kada ada istilah orang, kada ada ini ding sanak ulun ju di sini. Kan. Kedua apa? Yang kedua,
Wa sabballahu khairan min fawqi sabban. Allah Subhanahu wa taala bagi orang nang duduk di sini nah, nang memperingati nama hidupakan nih. Allah menuangkan cucuran kebaikan di atas kepala masing-masing nah. Jaka peribahasanya Allah memberikan rahmatnya kepada nang ada nih nah. Seluruh ada nang di kampung ini mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kada tertinggal satu bulu pun kada tertinggal dari rahmat Allah bila orang hendak tahu di Rasulullah. Bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, utak, sumsum, sabaratal itu mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amun hendak tahu nang ini kisahnya. Nang duduk kita nang sajam nih, luar biasa manfaatnya. Luar biasa kelebihannya. Dua sudah yang kita dapat. Ketiga apa? Wa kharaja min dzunubi ka yaumi waladat ummuh. Dosa-dosa kita tuh baguguran. Ada lagi berdosa sebagaimana halnya kanak-kanak nang baru dilahirkan. Nyaman kita. Ada berdosa itu apa? Nyaman. Berarti rahmat yang ada. Seandainya memang habis ditakdirkan umur kita pada saat ini, kemana larinya? Mun itu rahmat. Inna rahmati sabaqat min ghadabi, jar Tuhan, jar Allah. Sesungguhnya rahmatku itu berdahulu ketimbang murkaku. Kita sudah berada di dalam rahmat nih nah. Bulik kita ke rumah dengan asbab macam-macamnya, meninggal kita, apa? Asal jangan dianjir di tengah jalan saja, padang truk lain kisah itulah. Aku masih mati mendapat rahmat juga, adang truk dianjir di tanggul itu lain kisah itu. Lain kisah itu ngarannya mati mudar itu. Lain dapat rahmatnya itu. Nah, keempat, apa nilainya kita duduk nang stomatna ini mendengar kisah Rasulullah, hendak tahu di Rasulullah nih. Wa yashfa'u li 70,000 minal khataya qadis taujabun nar, memberikan pertolongan syafaat 70.000 orang nang sudah ditakdirkan ini masuk neraka nih, dipunis sudah nih, dapat ditolong. Kalau untung kita, nini kita, datu kita, orang-orang yang terdahulu itu mendapat syafaat berkat kita berhimpun di sini. Hendak tahu kisah Rasulullah. Adalah. Makanya kita nih umat Rasulullah ini menjadi pahirian orang lain, menjadi pahirian umat-umat yang terdahulu. Umat Nabiullah Adam, umat Nabiullah Musa, kadang kita ini untung kita berpasan kada, SMS kada, WA kada, ya Allah jadikan ulun umat Rasul. Dadah kita. Dengan reda Allah, alhamdulillah kita menjadi umatnya Rasulullah. Kada bangga lah kita. Jangan bangga toh. Lalu kita bersyukur, berterima kasih menjadi umatnya Rasulullah. Nabiullah Musa aja hirinya. Hendak menjadi umat Rasulullah tuh mahiri sidin. Hendak sidin. Karena luar biasa umatnya Rasulullah ini. Sehingga di dalam hadis, ummati hadhihi ummatun marhumah laisa 'alaiha adzabun fil akhirah. Umatku ini ada jar Rasulullah, umat nang disayangi, nang dirahmati, kada ada azab di akhirat. Kada untung lah asal umat Rasulullah. Untung kita. Innama azabuha, sesungguhnya azabnya itu nah, di dunia, di dalam dunia aja azabnya. Kayak apa azabnya? Al fitnah tuh, kena disambati orang, dipitnah orang, macam-macam Wazalazil, dan gempa bumi. Itu fitnahnya juga, azabnya juga. Wal qatlu, dan bisa dibunuh, bisa mati terbunuh. Wal balaya, dan bala nang kia corona galan tuh ya jatuh. Nang kia kita banih nang kada nang anu nih 2 tahun nih. Itu termasuk ajab juga, itu ajab untuk umat Muhammad. Sadar kada? Artinya nang nikmat nang sudah banyak diberikan ini nah, introspeksi kita.
Inya Allah mendatangkan nangka itu tuh pasti ada kisah taguran. Ada mau kita hendak bagus nih tagur. Ada mau. Itulah teguran daripada Allah. Jadi umat Muhammad ini umat kita umat Rasulullah kadada ajab dedak di akhirat tuh asal umat Rasulullah. Dengan syarat ada pian syaratnya kadang mau ada syaratnya. Ulun betakun dua acil julak di luar tuh pian hakun kakak menjadi umat Rasulullah. Angkat tangan pian atau bui hakun padahal kan kayak itu nah. Hakun kadang menjadi umat Rasulullah. Alhamdulillah hakun. Tapi ada syaratnya. Syaratnya apa? Di antaranya dua ulun padahkan lah. Syaratnya pian hakun lah. Susah, miskin pian. Nih, betia kada kawa. Itu syaratnya menjadi umat Rasul harus miskin. Bahkan sini siapa nah hakun memakai doa Rasulullah nah. Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskinan ya Allah wa syunafi zumatil masakin ya Allah hidupkan ulun dalam keadaan miskin. Ayo bisa berundur nih menjadi umat Rasulullah nih. Ayo lu ngertahu lah. Tapi pulang bila kada menjadi umat Rasulullah jangan harap mendapat syafaat Rasulullah di mana nama masuk surga. Pulang pian hen tuh jam. Nah. Mau ngaranna sudah tuh. Asal jangan berpisah dua umat Rasulullah. Asal jangan berpisah jadi umat Rasul. Yalah. Berarti pian tuh itu konsekuen menjadi umat Rasulullah tuh itu miskin. Siap miskin? Siap. Nah, di dalam memadahkan siap. Tak seikung aja. Ada di sana koloni siap. Siap. Tahu pembakal? Siap. Pembakal siap. Apa pian rugi kada siap? Nah, makanya ini ulunnya memberi pilihan pian ini serba salah. Hendak di dunia miskin kayak apa kisahnya beta tukar kada kawa. Tak kau beta tukar apa-apa. Cuma itulah konsekuensinya menjadi umatnya Rasulullah. Siap. Coba pian coba takuni pangjan untuk baca tuh siap kada. Nah, itu pian. Pian berdiam aja. Artinya bila tukang baca tuh siap, barangnya begimet siap aja lu. Nah, itunya. Harus yakin kita siap menjadi umat Rasulullah. Kedua, rela kau tadi? Rela miskin. Kedua, umat Rasulullah itu, ujar Rasulullah, itu ada kisahnya. Innakum taquluna min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam walam ta'malu bisunnatih. Ikam tu mengaku umatku ujar Rasulullah, tapi ikam kada tahu dua sunnahku. Nah, dua ini dululah kisahnya. Nang kita baca, nang kita amalkan itu sunnah Rasulullah. Itu sunnah. Nang kita apapun nang kita gawe itu sunnahnya Rasulullah. Tapi, nah pulang tapinya, pinandulah dua nang ampun sunnah. Ya kalau kita berzikir la ilaha illallah itu sunnah Rasulullah. Kita bersalawat galaan tu itu puji memuji Rasulullah, sunnah Rasulullah juga. Apapun nang ibadah nang baik tuh asal jangan nang macam-macam jelah. Rasulullah kada melajarkan nang kada bagus. Nah, itu sunnah Rasulullah. Ampun sunnahnya pang bahasa kasarnya lah. Ampun sunnahnya Rasulullahnya pinandulah. Nah, sehingga umatnya Rasulullah itu jangan sampai kada pinandu dua Rasulullah. Nah, kaitunya kada kawa kita kada pinandu Karena akhirnya kita juk di padang mahsyar mencari syafaat Rasulullah. Kenapa? Karena di dunia kada mencari dua Rasulullah. Ya besit kan jelas orang nang rindu dengan Rasulullah tadi hendak berjumpa dengan Rasul, berarti kan kawa pembicaraan toh. Ya ayyuhal musyraquna ila ru'yati jamali, wahai orang yang mengharapkan
rindu berjumpa dengan Rasulullah, walaupun istilah sini kan melewati ru'ya, melewati mimpi, tapi kan ada kisah. Nah, jadi kita tuh istilahnya kadamun, kada baik apapun yang kita gawe itu dasarnya pulang kita ini kan memakai sunnahnya Rasulullah, gitu loh. Jadi kita pakai sunnah Rasulullah, nang ampun sunnah pang kita kayak apa kisahnya kan itu. Kada kawa kita, makanya Al-Quran itu menghabarakan yakin kada kita doa Al-Quran, percaya kada kita doa Al-Quran, yakin dan percaya. Ujar sahabat Rasulullah, andai kata isuk siang, jelas lah ini ada apa minggu kalau esok Senin, andai dipadahkan orang isuk siang itu pas sudah, bujur sudah, percaya sudah. Tapi aku lebih percaya lagi pembicaraan pandiran Rasulullah ketimbang isuk siang. Yakin kita ada mungkin isuk ada siang. Tapi ujar sahabat Rasulullah ini, aku lebih percaya apa yang diucapkan oleh Rasulullah, apalagi apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita kada percaya? Mana petunjuknya? In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ini petunjuk Al-Qur'an. Mun ikam itu bertuhan Allah, percaya dengan Allah, jalannya fattabi'uni, umpati aku, umpati langkahku, umpati arahanku, umpati petunjukku. Jangan ikam bisa-bisa mengenal Allah. Ininya kada mau kita, kena suul adab. Karena melewati wasilah inilah kita tahu kisahnya. Kenapa ujar Rasulullah ikuti tadi ada dasarnya, awaludin wajibinas ma'rifatullah. Awal agama itu bagi manusia wajib mengenal Allah. Ujar siapa? Ujar Rasulullah. Kayak apa dua kita? Wah, kayak apa mengenal Allah keharatan? Nah itu kada paham. Kada paham. Kawalah kita mengenal Allah, kada kawa. Kecuali melewati tangga wasilah. Tawassalu bijahi, bertawassullah kalian dengan aku, bertanggalah kalian dengan aku, beraitlah kalian dengan aku, jangan berpisah. Fa inna jahi 'indallah 'azimun, karena bahwasanya jahi, pangkatku di sisi Allah itu sangat besar. Apa pangkat sidin? Itu deh. Di situ melewati kita kada kawa. Sehingga dikisahkan Nabiullah Musa alaihi salam naja rabbahu, memunajat akan Allah Subhanahu wa taala, memohon, meminta deh Nabiullah Musa. Maka dijawab oleh Allah, ya Musa, hal amilta li amalan qattu, adakah ikam tu beramal tu sekali aja gasanku? Berarti Tuhan Allah tu hendak juga. Adakah ikam wahai Musa beramalan tu sebuting sanku? Jadi ujar Nabiullah Musa, ya Allah, salaitu laka, ulun sembahyang tu ya Allah karena pian, bujur, ya lah, bujur. Wasumtu laka, ulun puasa tu karena pian, ulun bersedekah karena pian, ulun mengeluarkan zakat tu karena pian, ulun berhaji pun karena pian, ulun berumrah pun karena pian, bujur Musa ya dah. Apa ujar Allah Subhanahu wa taala? Ya Musa, amma sholat ada pun masalah ikam sembahyang tu sabarataannya tu ikam kada gasanku bang, ada sanku. Seluruh dunia ini orang taat bakti kepada aku, kalau pun menambah derajatku ya Tuhan kada. Seluruh alam ni nah kada percaya peribahasanya kan, kada percaya, kada memakai. Kalau pun aku hina kada, tetap sabaratan tu gasan ikam. Sembahyang itu gasan ikam, laka burhanun sebagai hujah ikam, pembela du ikam. Masalah ikam berpuasa tu gasan ikam juga, itu sebagai benteng ikam daripada api neraka. Bisa zikir ikam gasan ikam juga, itu sebagai nur ikam kena. Seberatan itu gasan ikam. Payu amalin amil tali, mana gasanku? Mana gasanku?
Seandainya ini permasalahan ini kan iktibar dua kita. Seandainya kejadian ini kita di hari kiamat itu ditakuni dua kita. Nah, ini kan efeknya kan kita. Jadi kita mengambil jar Allah, kita ambil di sana kulun di sini. Kaum. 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 Ini kan pertanyaannya kurang lebih jauh nih ini kita. Ya kaum. Adakah ikam tuh beramal ibadah sekali gesanku? Sekali aja. Adalah. Ini pasti pertanyaan ini dua kita kena. Ini gak Musa ini gambaran etibar, tapi efeknya dua kita. Mana? Nabiullah Musa aja garu-garu juga. Jadi amal ibadah selepel Nabi Musa dipertanyakan di hadapan Allah. Itu kisahnya. Kisahnya gambaran dua kita. Jadi amal ibadah kita ini kayak apa? Seandainya itu ditakuni Tuhan, ditakuni Allah dua kita. Kaum. Mana kesanku kaum? Jadi ujar Allah, wahai Musa, sabarata anak itu gasan ikam, ada gasanku ada dak. Kaumai. Maaflah di salah pola. Jadi mana gasanku? Ujar Allah, Arabtumullah, kalian kisah tahu dua aku nih. Tahu nih siapa kan tahu di Allah? Walam tak tahu hakkah, tapi ikam kadang membereskan tentang masalah hakku tadi. Ikam kada pinandu dua hakku. Ikam kada pinandu dua hakku lagi, kenapa ikam hancapkan aku? Tuh datangi itu hakku dulu, pinandui hakku tuh. Pinandui rahasiaku tuh dulu, pinandui rahmatku tuh dulu. Jangan ikam berdahuluan kan aku. Nah inilah jenjangnya kita. Jenjang kita kada kawa kita langsung. Makanya tadi mahabbah kita tadi melewati salawat, melewati apa-apa itu kan, itu meningkatkan kita. Jangan kada dianu. Kalian itu ujar Allah Ta'ala paham kisahnya mulai di TK sudah dipadahkan dikenalkan Allah itu Tuhan. Allah itu sebagai Tuhan kita. Sudah mulai di TK sudah itu. Maka ada lagunya lagi. Tuhan saya Allah, Allah Tuhan saya. Kalau tidak Allah bukan Tuhan kita. Itu mulai dididik kita sudah. Dididik sudah mulai di TK. Tapi pertanyaannya tadi itu, ujar Allah Ta'ala, mana hakku? Hakku tadi iya nang kita kisahkan tadi. Iya nang dipuji tadi. Itulah wasilah kita hendak menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kawa? Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur kita Syukur kita berada di bulan yang penuh mubarakah ini. Penuh mubarakah ini. Kenapa? Di dalam sebuah hadis, inna rajaba syahrullah wa sya'banu syahri wa ramadhanu syahr ummati. Sesungguhnya Rajab nih, nang kita duduk di Rajab nang hari ke-21 nih, ini bulannya Allah, khusus untuk Allah. Ini tertentu ini. Sya'ban itu adalah bulannya Rasulullah, wa Ramadan bulannya umatnya Rasulullah. Nah, kita berada di sini sudah. Sehingga di dalam doa itu Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna fi Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab nih nah. Dan bulan Sya'ban, sampaikanlah umur kami kepada bulan Ramadan. Ini 3 bulannya khusus. Ini sebenarnya pembicaraan 3 bulan ini pembicaraan diri kita ini. Harus kita mengerti, karena situ kalimatnya syahrullah berarti Allah. Situ syahri Rasulullah itu bulanku berarti Rasulullah. Wa ummati berarti kita. Ini pembicaraan ahdiyah, wadah, pembicaraan kosong, titik, alif. Nah kayak apa kisahnya ini? Kita ambil dulu di Ramadan. Ramadan itu ada rahasianya.
Kenapa ujar Rasulullah, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan la tamannawna an takuna sanatakula Ramadan." Jika seandainya umatku itu tahu tentang masalah Ramadan, tapi kita tahu, Bang. Kita kada pernah, kada tahu kita. Jika seandainya mereka itu tahu rahasianya Ramadan tuh, niscaya mereka mencita-cita setahunan Ramadan itu setahunan penuh. Nah, kayak apa ini, belapar aja kah? Kita umat ini harus tahu kita, karena itu perjalanan kisah kita. Nah, jadi ringkasnya pembicaraannya Ramadan tadi, jika seandainya umatku itu tahu, mengerti isi rahasianya Ramadan tadi, maka mereka mencita-cita kada ada lagi lain daripada Ramadan. Nah, jadi Ramadan tadi ada 5 hurufnya. Ra, mim, dot, alif, nun. Dotnya itu kan alif, Ramadan. Nah, itulah. Nah, jadi 5 huruf ini ada maknanya, ada rahasia yang terkandung di dalam itu. Apa rahasianya? Nah, ini kita umatnya harus tahu. Ra itu rahmatun minallah. Rahmat daripada Allah. Gasan siapa? Li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gasan kita. Rahmat itu dikhususkan kepada umat Rasulullah. Nang umat Rasulullah nang rela miskin. Tuhnya amun kadar rela miskin itu nah apa tuh uuma kalau uumatan ini minta ampun minta maaf aja lah depan lah, jaka ibarat gatah kalip tuh pagat bisa pentol ditarik nih uumatan nih. Jadi rahmat tadi khusus kepada umat Rasulullah nang mengenal Rasulullah. Kemudian mim, maghfiratun minallah, keampunan daripada Allah. Gasan siapa keampunan itu? Li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gasan umat Rasulullah juga. Nah, dotnya Bang, dominun minallah, satu jaminan dari Allah Subhanahu wa taala terlepas daripada siksa. Untuk siapa? Dominun tadi kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifnya ulfatun, apa alif tuh? Alif itu ulfatun minallah, kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Gasan siapa? Kasih sayang tadi, gasan umat. Nunnya nih Bang. Nah, inilah rahasianya nih. Natijah kesimpulannya nih, ini nih, titik. Titik inilah rahasianya. Nurun minallah. Kada akan memperoleh umat ini, maaflah, amun kada tahu titik ini nang rahmat tadina, sehingga kita malebur alif tadi, kada kawa umat ini mendapat rahmat Allah amun kada pinandu 2 titik. Ya, maghfiratun minallah, keampunan Allah Ta'ala itu, lalu umat ini lalu bermasalah amun kada tahu titik. Bujur kisahnya penambahan tadi, tapi amun kada tahu di titik yang ini bermasalah dengan keampunan tadi. Kenapa? Karena pintu rahmat, pintu maghfirah di tangan Rasulullah. Nah, itu kisahnya. Kemudian apa? Mim, dot, dominun minallah, satu jaminan keselamatan untuk umat Muhammad. Bujur, cuma orang mengetahui rahasia titik. Kemudian keempat, alif, ulfah, kasih sayang Allah terhadap umat Muhammad nang mengetahui titik. Ringkasnya, kesimpulannya, natijahnya, titiklah nang bermain sehingga leburlah alif. Bismillah wal permulaan, titik nuktah yang bernama insan. Jangan ragu menghayati keesaan, rahasia Allah lenyap di badan. Wah, iyalah. Nah, apa garang titik itu rahasia. Apa rahasia tuh?
Nur Muhammad rahasia insan, tuntutlah benar jangan bosan. Kalau bisa engkau mesrakan, hilanglah maujud seluruh badan. Apa? Bis kisahnya. Nah, makanya perjalanan Mi'raj itu, natijahnya, kesimpulannya Mi'raj itu Rasulullah berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu kisahnya diperintahkan untuk sholat. Tuh kalau sholat itu kesimpulannya sholat 50 waktu. Turun berjumpa dengan Nabiullah Musa. Apa kabar? Jar Nabi Musa apa nih oleh-oleh nih berjumpa dengan Allah nih. Jadi ujar Rasulullah, aku diperintahkan ini 50 waktu na sembahyang. Itulah perintah Allah. Jadi ujar Nabiullah Musa, Umar Muhammad kayak apa kabar nih? Umatku nang gana-gana lawak aja kada kauha. Nang 2 rakaat aja babahano juga. Apalagi umat ente kada sanggup kalau minta pulang keringanan dua Allah. Ringkas kisah 9 kali turun naik Rasulullah sehingga sampai 5 ini. Nah, kewajiban kita kalau sudah berjumpa kisahnya nih lah, kalau pang meninggal sembahyang kada. Minta ampun, minta maaf, dua pian berataan. Kada ada kisahnya orang maripat meninggal sembahyang. Supaya nyata nah. Kini macam-macam makan. Guru sekumpul tuh datunya maripat adalah meninggalkan sembahyang. Jangan. Uswatun hasanah kita tuh Rasulullah. Jangan kita makanya hasil Mi'raj tadi Rasulullah lalu sholat kalau kisahnya. Nah, cuma ini menjadi renungan kita. Menjadi renungan kita apa? Ada hadis Rasulullah. Ya'ti 'alan nas zamanun yusalluna wa la yusalluna. Nanti datang kepada manusia umatku pada suatu masa, apakah sampai? Yusalluna wa la yusalluna, mereka salat tapi kada salat. Nah, apa kabar nih? Mereka berzikir tapi kada berzikir. Berzikir aja juga. La ilaha illallah sama juga kalimatnya nagi bahiri juga kada berubah. Tapi mereka kada berzikir. Ujar siapa? Ujar Rasulullah, bukan ujar ulun lah. Lain, ulun cuma menyampaikan kisah saja. Jangan pian sangit ulun lah. Bila pian sangit ulun sangiti pengwanu kaum tuh. Ulun tuh tinggalkan pian. Kaum jemadang di sini lagi. Hen pian hapok tuh kaum ai. Jadi sembahyang mereka yusallun tapi kada sembahyang. Nah, ini kita perhatikan, kita pikirkan. Kita masing-masing aja introspeksi masing-masing diri kita aja. Jangan macam-macam, jangan menggaduhi piring mangkuk yang lain. Piring mangkuk kita juga kita nih. Ini kan jelas hadis. Apalagi Pak bacaan sahabat tadi, aku lebih percaya Rasulullah ketimbang esok siang. Nah itu. Lalu kayak apa ini? Jadi nang sembahyang itu siapa? Jelas di surah At-Toha itu jelas memadahkan. Padahkan oleh surat At-Toha. Innani anallah, sesungguhnya aku Allah. La ilaha illa ana, kadada lain. Aku aja. La ilaha illa ana. Kadada nang patut disembah ujar Allah kecuali aku. Kadada nang patut dipuji kecuali aku. Kadada nang akbar tuh selain pada aku. Pa'budni, sembahlah oleh kan akan aku. Lalu pengertiannya wa aqimus sholata lidzikri, dirikan sholat. Nang mengingat aku tuh diri. Nang sholat itu diri. Nang ingat doa Allah tuh diri. Cari masing-masing. Hanya gitunya. Diri. Nang ini nang kita pelajari itu. Nah, makanya ujar hadis dalam hadis tuh. Wajib dua kita tuh. Nah, wajib dua kita itu mengetahui 2 perkara amun hendak kita hendak beribadah atau tahu mu hendak beribadah lah. 2 perkara itu, pertama mengetahui diri dan mengetahui asal kejadian diri. 2 inilah modal kita. Tanpa modal ini kita sembahyang. Kita sembahyang
Makanya tadi ayat kita umat Rasulullah tuh siap lah miskin, siap. Mana ayatnya? Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ini nyata Quran. Nyata. Kenapa maka kada paham? Karena orang gair koler menjelaskan. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian itu mengangkatkan suara kalian itu di atas suaranya Nabi. Quran ini berlaku mulai zaman Rasul sampai akhir zaman berlaku. Kenapa kadang-kadang kita gali? Jadi di sini siapa nang bepander? Wahai orang-orang beriman, rendahkanlah suara kalian tuh serendah-rendahnya sampai kan bersuara lagi. Siapa nambah suara? Jangan kita nambah suara. Siapa nang sembahyang? Itu diri. Sholat itu bagus dan benar, tapi merasa sholat itulah nang kada bagus. Nah merasa ini, merasa siapa? Pikirkan aja. Cari lagi. Berzikir itu baik dan bagus, tapi merasa berzikir kada bagus. Bujur kada? Nah, berarti bujur sadaq ya Rasulullah. Berilmu itu baik. Kita hidup tuh kada tanpa ilmu kada kawa. Berilmu itu baik, nuntut ilmu baik, tapi merasa ilmu kada baik. Karena kada. Makanya tadi sugih itu baik. Nah. Maulah kada sugih umat Rasulullah itu jangan kawa sakampungan nang di sini sugih. Cuma sugih tadi kayak apa? Sugih itu baik tapi merasa sugih kada baik. Kalau merasa sugih pangisit, pamalar, karena inya merasa inya uyuh mencari duitnya. Orang berkumpulan ingin pilih nah melihat dompet nih kan ada nang habang, ada nang biru. Lihat bahasa penghabisan udah 500. Dekabit di sini kada ada. Ulun yakin di sini sehingga terjadilah acara kayak ini. Berarti berataan orangnya dermawan di sini. Percaya ulun. Cuman kita di sini asal aja adalah satu dalam persatuan, satu dalam kesatuan. Bila kada satu dalam kesatuan, ngalih kena. Nah itulah. Jangan kada dituntut nina. Ini akhir zaman sudah kita, apa nang kita andalkan kena inda sakratal maut, apa nang kita bawa? Membawa amal ibadah lu kadang-kadang kada bagus, benar, bagus. Tapi mun kita membawa amal, membawa pahala kada ada di dalam Al-Qur'an itu 30 juz Al-Qur'an, 114 surah, 6.666 ayat kada ada pahala tadi memasukkan ke surga itu kada ada. La yanju ahadukum bi amalih ya Rasulullah. Kada ada nang selamatnya kalian dengan membawa amal tuh. Ini ya Rasulullah kada jelulun. Wa ma anta ya Rasulullah, pian kayak apa, Bang? Pian kayak apa? Aku enggak ada kawa ya Rasulullah. Illa, nah ada istisnanya. Illa melainkan ayat ghammadani Allah bi rahmati wa fadlih, kecuali orang yang berpegang teguh dengan rahmat Allah dan karunia-Nya Allah, itulah yang membawa ke surga. Nah, itunya barangnya pinandui cari nang rahmat Allah tadi. Nyata kah kada do kita? Nyata kada? Nyata. No, nyata aja Pak Haji. Di sana kulon wani, nyata. Ya percaya. Do di sana kulon di sini. Lalu nyata di sini. Nang kita kawa beribadah, nang kita kawa apa-apa tuh, nang Allahu Akbar atau zikir segala macam-macam dalam ibadahkah, di luar ibadahkah, semata-mata rahmat Allah. Ada apa-apanya rahmat Allah. Cuman nang rahmat tadi jangan pandai raja. Nampak akan nyatakan nang rahmat tadi, di rahmat inilah sebuah nilai nang luar biasa, nilai rahmatnya. Ayo pang guru. Nih kesannya kan, ayo pang guru nampakkannya rahmat tadi, nampak ya, jangan disembunyikan aja. Mana rahmat tadi? Nah, ulun tampilkan. Ini ulun kada pengisit. Nah, rahmat. Rahmat.
pian kawa sumba nama angkat usali teh kana mana? Ini lain pengisit guru neng ini nang kawa sembayang, nang kawa mengaji, nang kawa menapak tarbangan. Aduh ini. Inilah nang keselamatan in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ini barangnya. Cuma itu nang nampak secara logika. Belum kena kau menghabiskan lah. Jaka berbahasanya anggaplah baju luar ulun andak dulu. Karena mun habis mereka dalam selawar ulun tampayakan apa pian? Ada kawa itu kulina bahasa itu takune itu kaum tuh takune. Han. Inilah nang menyelamatkan kita. Kita kau berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini barangnya. Amun kada pinandu dua nang inilah ampun maaf ulun dua marina kutan di sinilah. Ampun maaf panurun apa mun kada pinandu nih. Mun kada mengetahui kada belajar kada tahu man kharaja nafsum bi ghairi dzikrillah fa huwa maitun mislul hayawan dunal bakar fa khinzir. Sakit pian. Barang siapa kada tahu nak keluar masuk nih nah. Kada tahu, kada mempelajari, belum mempelajari sudah meninggal orangnya nih. Itu meninggalnya sama hewan, sama binatang, tapi lain binatang sapi. Mun sapi kau jadi kau kuliti dulu tarbangan nih. Bahwa khinzir, ujar siapa? Ujar Rasulullah tuh babi. Nyaman lah kita mendengar. Babi ya Rasulullah. Ya Pak. Ini penting lu sampaikan ini nah. Supaya apa? Supaya kebenaran hak itu nampak. Jangan kita mengandalkan amal aja. Bukan berarti kita kada beramal, kada berzikir, kada besar. Kada nak itu, lu kada menyuruh itu. Tetap amaliah nang ada tuh jalankan. Cuma sumber nang rahmat tadi nah. Di mana kita kau berzikir nih anu sumbernya di mana? Kita kau bergerak di mana sumbernya? Kita kau berkehendak kau kemari sampai kemari di mana sumber kehendak tadi? Kita tahu ini banyu aqua, ini mikrofon, di mana tahu sumbernya itu di mana? Kita kau mendengar di mana sumber mendengar tuh? Kita kau melihat di mana? Latui pandir nih di mana sumbernya? Among kada tahu kita ya Rasulullah. Inilah nang sunnah tadi. Lawas sudah nah, tapi sejam mulu ini. Anunya nih argunya nih pindah banyak pinahnya. Ulun kita palu sudah nah. Jadi intinya Isra Mi'raj ini adalah sembahyang. Bahasa kampung sembahyang. Jangan dimasalahkan bahasannya itu. Jangan bahasanya sholat. Nah, itu kesannya. Jadi itulah yang kita perhatikan. Jangan sampai hadis Rasulullah tadi nah, sayati zamanun ala sayati ala nas zamanun akan datang kena masanya kepada manusia. Ya kita nih nah, umat Rasulullah. Yusalluna wala yusallun, mereka salat tapi kada salat. Nah, itu kita bujurlah sembahyang kun sudah nih. Nah, bujurlah, zikirku ini nah bujurlah sudah, salawatku ini bujurlah sudah. Nah ini yang kita perhatikan, nang ini nang kita renungkan, supaya kita mengintrospeksi diri kita masing-masing. Jangan menguyan lain, jangan menyambati orang, gaduhi piring mangkuk kita aja, itu habis sudah. Intinya ulun lah pada hari ini, yang ulun sampaikan ini mudah-mudahan ada barokahnya. Nah, jika seandainya nang ulun sampaikan ada kekurangannya, tadi ulun sudah padahkan itu semata-mata kehilapan ulun, kedaipan ulun, kelemahan ulun. Nah, jadi ulun akhiri pembicaraan ini dengan ucapan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.